Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, di sini dia mau memasak nasi goreng. Yang pertama bumbunya adalah ketumbar, garam, bawang merah, bawang putih, sama cabai. Lupa dihaluskan ya guys. Ini bumbu yang sudah dihaluskan. Diaduk ya sampai rata. Masukkan penyedap rasa. Tumis ya sampai terlihat. Masukkan nasinya. Diaduk ya nasinya. Ini yang sudah jadi guys, kayaknya